dal ydr? Kate Boss Griffiths, Hayley Gomez, Jade Jones, Francis Hogan, Mae Russell Jones, Eileen Beasley, Betty Campbell, Laura Ashley, Anghara Thomas, Tori James, Gwendolyn a Margaret Davies. Genod Gwych. a Merched Medrus. Yng nghanol bwrlwm dociau tribute Caerdydd, Dociau prysuraf y byd a chymuned liwgar o bobl o dros 50 o wledydd. ganwyd Betty Campbell, athrawes ysbrydoledig. Wyddwch chi bod enw anghyffredin ar ardal dociau Caerdydd, sef Tiger Bay. Oherwydd y cerrynt cryf sy'n llifo yno Afon Hafren. Mae'r gantores enwog Shirley Bassey hefyd yn dod o Tiger Bay. Ond roedd bywyd yn Tiger Bay yn anodd i Betty a'i mam ar ôl i'w ffad gael ei ladd yn yr ail ryfel byd. Gweithiodd mam Betty yn galed i roi bob cyfle i'w merch. Breuddwyd syml oedd gan Betty. Roedd hi am fod yn athrawes. Ond ymateb creulon gafodd hi gan ei phrif athrawes i'r syniad. Pwy fyddai'n rhoi'r cyfle i ferch fach groenddi fel Betty i wneud gwaith mor bwysig a dysgu? Gwelodd hysbyseb yn y papur newydd fod coleg hyfforddi athrawon Caerdydd yn derbyn nifer fach o ferched ar y cwrs dysgu am y tro cynta. Wrth gwrs, derbyniwyd hi'r coleg ac aeth i lan rhymni cyn mynd nôl i ddysgu yn ardal dociau Caerdydd. Ond oedd popeth ddim yn fel i gyd. O na, roedd ardal y dociau yn dlawd iawn a nifer o'r rhieni erioed wedi gweld athrawes groenddi o'r blaen. Ond, yn y 1970au, creodd Betty hanes wrth iddi gael ei phenodi yn brif athrawes! Prif athrawes groenddi gyntaf Cymru! Roeddwn ni am adael i'r plant wybod bod pobl ddu yn gallu gwneud pethau mawr, meddai Betty. Ar ddiwedd gyrfa hir, roedd Betty wedi gwneud mwy na dysgu. Oedd. Roedd hi wedi ysbrydoli plant ardal dociau Caerdydd i fod yn falch o'i milltir sgwâr. A rwan, mae cynllun ar droed i osod cerflun o Betty ym Mae Caerdydd. Am goffad gwych. Wyddwch chi, ben arall y wlad yn y gogledd. Mae canolfan hamdden y Fflint bellach wedi enwi'n Bafiliwn Jade Jones. Jade Jones, hogan air Sir Fflint. Ac mae blwch post yn y Fflint wedi beintio'n air i nodi buddugoliaeth Jade. Dechreuodd y cyfan pan welodd taid Jade Jones boster ar wal y ganolfan hamdden. Clwb taekwondo, dewch i roi cynnig arni. Taekwondo? Taekwondo yw steil o ymladd o Corea sy'n defnyddio cicio i'r pen o'r corff fel ffordd o sgorio pwyntiau. Yn 8 oed, i ffwrdd â Jade yw dosbarth taekwondo cyntaf yng nghanolfan hamdden y Fflint. Daeth allan yn wen o glist i glist. Gadawodd Jade yr ysgol uwchradd yn 1 ar 15 oed i ganolbwyntio ar y taekwondo. A byddai ei thaid yn ei gyrru hi nôl a blaen i Fanceinion 4 gwaith yr wythnos. Ac i Gaerdydd ar ben wythnosau mwyn iddi gael yr hyfforddiant gan yr hyfforddwyr gorau. 39,104 o filltiroedd y flwyddyn roedd taid Jade yn gyrru i sesiynau hyfforddi. Daeth pobl y Fflint at ei gilydd i godi 1,600 o bunnoedd i'w hanfon hi ben campwriaeth y byd. Cyrhaeddodd y rownd derfynol, gan ddod yn ail i Ho Yuzo o China. Roedd Jade yn ddigalon, ond yng Ngemau Olympaidd Llundain 2012 daeth cyfle Jade i sereni. Cyrhaeddodd y rownd derfynol a phwy oedd yn sefyll rhyngddi hi ar fedal air. Ho Yuzo! 6-4 oedd y sgôr derfynol a Jade yn fuddigol! Profiad gorau fy mywyd i meddai Jade ar ennill ei medal air gyntaf. 4 blynedd yn ddiweddarach, cipiodd y fedal air unwaith eto Ngemau Olympaidd Rio ym Brasil. Ond tydi'r freuddwyd ddim ar ben, gan fod Jade bellach yn hyfforddi i geisio ennill ei 3rd medal air yn y Gemau Olympaidd nesaf yn Tokyo, Japan. Am uneth wych sydd wedi dyfalbarhau a gwrthod droi fyny.
Geneth arall oedd yn gwrthod rhoi i fyny oedd Mair Russell Jones, y craciwr codau o fri. Yn wreiddiol o Bont y Cymer, astudio cerddoriaeth ac Almaeneg ym Mhrifysgol Caerdydd oedd Mair ar ddechrau'r ail rhyfel byd. Yn annisgwyl, cafodd dap ar ei hysgwydd wrth gerdded i lawr y stryd. Clywed eich bod chi'n medru siarad Almaeneg yn dda ac yn datrys posau, meddai'r dieithryn. Gosododd y dyn dieithr sialens iddi. Gorffennwch y croesau'r yma mewn 12 munud neu lai, a bydd galw arnoch chi ddod i weithio efo ni yn Llundain ar brosiect cyfrinachol. Wrth gwrs fe orffennodd Mair y croesau'r, ac i ffwrdd â hi i weithio mewn lle o'r enw Parc Bletchley, oedd yn fwrlwm o fathemategwyr a dyfeisiwyr yn cyflawni gwaith cyfrinachol iawn yn ystod y rhyfel. Yn wir, oedd y gwaith mor gyfrinachol, taw enw Bletchley yn ystod y rhyfel oedd Gorsaf X, a doedd neb i fod i wybod am ei bodolaeth. Bwriad prosiect Gorsaf X oedd darllen, dehongli a datrys negeseuon cudd roedd y gelyn. Yr Almaenwyr. Yn anfon at ei gilydd drwy beiriant o'r enw Enigma. Roedd Mair mor dda am gadw'r gyfrinach, fel na ddywedodd wrth neb am ei gwaith am dros 100 mlynedd. Dim ei ffrindiau, na'i gŵr, na gweddill ei theulu. A wyddoch chi be? Y gred yw bod gwaith Gorsaf X a Mair wedi cwtogi'r rhyfel 2 i 4 blynedd ac wedi arbed hyd at 21 miliwn o fywydau. A heddiw, mae Parc Bletchley yn amgueddfa a chewch fynd yno i weld cwt 6, y cwt roedd Mair yn gweithio ynddo i newid cwrs y rhyfel. Am ferch fedrus. Ond, wyt ti wedi clywed am Eileen Beasley? O Langenech? Ie! Roedd hi'n barod i sefyll dros yr iaith. Weithiau mae pethau sy'n ymddangos yn fach yn medru troi yn bethau mawr. Dechreuodd stori Eileen a'i gŵr Trevor pan laniodd amlen fach ar fat y drws. Ynddi, roedd llythyr gan gyngor Llanelli yn gofyn iddyn nhw dalu treth cyngor. Llythyr Saesneg! Yr eiliad honno, daeth y Beasleys i benderfyniad. Fydden nhw ddim yn talu'r dreth hyd nes cael llythyr yn Gymraeg. Am 8 mlynedd, gwrthododd y Beasleys bob ymgais i dalu'r bil. Hyd yn oed pan ddaeth y beili'r tŷ a chymryd y piano a gweddill dodrefn y tŷ. Safodd y Beasleys gyda'i gilydd a gwrthod talu. Aeth Eileen a Trevor i'r llys 16 o weithiau. Gan fyny cael yr achos yn Gymraeg. Ac yn 1958, enillodd Eileen etholiad i fod yn un o'r merched cyntaf yng Nghymru i fod yn gynghorydd. Wedyn, ym 1960, ar ôl brwydr hir a chaled, cyrhaeddodd llythyr gan gyngor Sir Llanelli yn gofyn iddyn nhw dalu treth y cyngor yn ddwyieithog. Y diwrnod hwnnw, talodd y Beasleys y bil. Oherwydd safiad y ffrotes gwraig tu o Langenech, mae statws swyddogol i'r iaith Gymraeg yng Nghymru. Byddwch chi, mae rhwng 6 a 7 mil o ieithoedd yn y byd. Ac mae'r Gymraeg wedi bodoli ers bron 1500 o flynyddoedd. Weithiau, mae pethau sy'n ymddangos yn fach yn medru troi yn bethau mawr. Mae yna lawer o bethau bach y gallwn ni ei gwneud i fod yn enethod gwych ac yn ferched Medrus. Be? Ti a fi? Pob un ohono ni. Ymuno ar cyngor ysgol. Noddi merch. Darllen. Cadw dyddiadur. Ymuno chlwb chwaraeon lleol. Mae gan bawb y gallu fod yn wych. Ac yn fedrus, fel y merched yn y llyfr hwn. Hym i Dilwyn. Betsy Cadwaladr. Kate Boss Griffiths. Hayley Gomez. J. Jones. Francis Hogan. Mae Russell Jones. Eileen Beasley. Betty Campbell. Laura Ashley. Angharad Thomas. Tori James. Gwendolyn. A Margaret Davies. Ie. Genod Gwych. A merched Medrus.